Turabaramukije mwebwe mwese bakunzi b'iradiyo yacu, Radiyo Televiziyo Burundi Bwiza Online. Mwaka kanya muriko muganira n'umujene Niyonkuru Patrick, akaba avuka mu ntara ya Gitega muri komine ya Giheta. Mwaka kanya uyu munsi tugira tuganire gatoye ku vyerekeye ibibazo ugwaruka turiko tugenda duhura mw'iyi minsi, kuva inyuma yaho nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu afatiye ingingo mu za mbere y'uko urwaruka rwose tugiye kuja hamwe kugira ngo dushobore gutunganya imigambi yacu, maze turonswe uburyo bwo gukora imigambi yacu, maze twironderere akazi tutarinze kuza tuzerinze tuvuga ko twabuze ico dukora. Ndetse mukaba mwarumvise ko no mu ntara ya Gitega hashinzwe ibanki y'urwaruka izoba ijejwe kuza irashigikira iyo migambi y'urwaruka. None rero muti ingorane urwaruka turiko turagira rwinshi ruriko rugira ni izihe? Ni ukuvuga urwaruka rwinshi tugenda tuganira, turabona ko rugenda rugira ingorane cane cane mu vyerekeye ivyo kwitunganiriza uburyo, mu kwitunganiriza imigambi, kugira ngo bashobore kuvuga ati je ndafise umugambi nzowukora canke ushobore kunguka, cibura sinzoshobora kunguka. Ni ukuvuga rero hariyo ngorane yo kutamenya bamwe bamwe nyene biyubakira umugambi wabo, maze ngo bashobore kuwerekana nk'umugambi uzoshobora kubazanira akamaro, ndetse ngo uzoshobore kuba n'umugambi abazoba bajejwe gutanga uburyo bashima bakuvuga ati genda ukore umugambi, kubera turabona uzogira ico uzana mu iterambere ryawe n'iry'igihugu. Muti rero izo ngorane ni izihe? Nk'uko tugenda tuyaga n'urwaruka rutandukanye, no kuvuga abenshi usanga bagwiriyemwo abaheze amashure, aba baheze amashure bataronka amahirwe yo gushobora kubandanya za kaminuza, aribo baba usanga bafise impamyabushobozi za humanité générale canke humanité technique, usanga bakunda guhura n'ico kibazo. Ndetse n'abaje za kaminuza si bose usanga bashoboye kuba boshobora kumenya ingene bitunganiza imigambi. None muti umugambi mwiza woba uyuhe? Umugambi umuntu yowumenya gute womuzanira inyungu? Kuri iki kibazo abenshi ico bagenda urwaruka rushikiriza, ruragenda ruvuga ruti ubwo dushobora kuganira, harakenewe inyigisho yo kugira ngo abo urwaruka rwoba rwagiye hamwe rubanze ruronswe inyigisho, bakamenya ko umugambi bafise, bakumva bakamenya ingene bawutegura kugira ngo bamenye ko uwo mugambi uzobazanira akunguko. Ubwo rwaruka no kuvuga rero rurakeneye inyigisho. Muri make ivyo ni ivyiyumviro by'aba n'abandi, sinzi namwe muriko muratwumviriza ko hari uwosiga intererano kwiki. Ubwo n'urwaruka rw'aho mperereye, sinzi nawe uriko urantega amatwi aho uherereye ko usanga ibibazo n'abo bandi, uwoba yumva rero afise ikibazo nk'abo bandi yobisiga muri commentaire, maze tukazobona ivyiyumviro vyavuye hirya no hino hatandukanye, kugira ngo dushobore kuza turabivuga hirya no hino batandukanye, kugira nabo bamenye abarongozi haba mu ntwaro duhereye mu makomine bariko batunganya ivyo bintu, bariko begera mwebwe urwaruka ico boherako gukora mu ntumbero kugira ngo urwaruka rufashwe by'ukuri, ntibazoze kuzitira ivyamaze kononekara. Twagira tubashimire mwebwe mwese mwashoboye kudukurikirana, naho hanyuma ivyiyumviro vyanyu bizodufasha kugira ngo dushobore kugira ico dushikirije. Murakoze, naho ubutaha mugire umuhingamo mwiza.